capire anche voi a regare le sue cose. Ara parleu més, ja? Ara recita. Parla tu, no que parla de cara tu. No, jo ho faria. Jo no sé parlar. O tu no et posis amb la cara que fa molt feo, perquè es tapa la boca. No, jo em poso amb la cara. Així, no, la mà a la cara, no amb la cara. Que no me trobo bé. Parla bé, parla sense la mà a la cara. I què vols que digui, tururut? Així. Oye, les notes vibrantes de sa gaita tan xillona. Pues espera unos instantes, que vas a ver los quedantes de Pamplona. Recuerdo que en mi niñez fica en ella, per això ho faig. Ah, però per això va de parlar ella, No, igual. Recuerdo que en mi niñez alegre, más de una vez delante de ellos oí, con que osa la timidez les gritaba, aquí, en tus ojillos brillantes y en tu sonrisa burlona, veo instantes alarmantes de correr tras los gigantes de Pamplona. Pero espérate, que quiero que los veas al pasar. Mira, y al llegar primero, detrás del tamborinero bailando va todo a bailar. Y es un rey, y qué elegante, cuánto adorno, cuánto fleco. ¿Ves que serio y arrogante? Pues bien, por fuera es gigante, pero por dentro está hueco. Hoy es tonto todavía, mas tal vez te acuerdes un día del gigantón de Pamplona, viendo bajo una corona una cabeza vacía, y baila con mucho brío. ¡Cuántas vueltas! ¿Qué te parece? ¿Qué? ¿Te chocan? De tu inocencia me río. Los monarcas, hijo mío, bailan al son que les tocan. Y otro gigante detrás, y es mujer la que ver. Acércate y la verás. Di, mamá, ¿y esta mujer es igual a las demás? No, no es igual. Pero no obstante, todas parecidas son, pues lo mismo que el gigante, tienen hermoso el semblante y el corazón de cartón. Y allí a otro, y otro, sí. ¿Y quiénes son estos? Ve, son retratos en colores de unos graves pensadores, como hay muchos por ahí, de inmóvil fisonomía, que hablan poco y hablan tarde, y se pasan noche y día haciendo ostentoso alarde de inmensa sabiduría. Y estos últimos que veo son negros. ¡Qué atrocidad! ¡Qué rostro tienen tan feo! Si son negros como veo, serán muy malos, ¿verdad? No tanto como supones. En el mundo hay cosas raras. Hay muchos santos varones que tienen blanca la cara y negras las intenciones, y acaban de pasar. Ya se alejan tan gentiles bailando a todo bailar esa danza popular de gaitas y tamborines. ¿Quieres seguirles? Corriente. Si eso te ha de divertir, corre alegre entre la gente, pero ten siempre presente, y solo calmó, lo que te voy a decir. Sé humilde en tu vida entera y huye siempre de un encuentro con esa gente altanera que va mostrando por fuera lo que lo tiene por dentro. Y piensa que hay mil farsantes de apariencia fanfarrona, muy soberbios, muy boyantes, y son como los gigantes. Los gigantes de Pamplona. ¿Es bonito o no? Es bonito el que la recita. ¿Eh? ¿Qué te mane? ¿Qué digue que es así? Això, que diguéssim que està malalta. Això, què ho digui, que està malalta? No. Que no diguéssim que estàs malalta, no dic que ho digui ningú, ara ho dic jo, que no diguéssim que estàs malalta. Ella està malalta de les cuixes i del cul, però això està al puesto. Ho sents el que ha dit? El cul que té malalta. Molt ben, és que a més molt ben recitat. Gràcies. En uns canvis. Moltes gràcies. En uns canvis d'entonació. Moltes gràcies, Teresina, moltes gràcies. Ja ho saps, ja ho saps. Tu sempre em poses a l'altre del sac. No, però tu ja ho saps. Pensava que anaves a dir l'altura del batull. No. Guapo, també. Que li diria alguna paraula l'imatge del pensament. No l'imatge, no. Que va marxar, li. Però això ja mos enganya. Sí, això. Això enganya. Alguna vegada. Digues tu, ara, si et podries posar... El cenari. Ara, demà que venen
A mi no me retratis. Diu que sí, que retrati, que parlis de poesia també tu. Això val. Un se canvia de poesia. Ai, no, una col·lecció, saps? Sí. Lo que no es vol recitar, no, això.